Avrupa'da 2020 yılında fosil yakıtların elektrik üretimindeki payı %37'ye düştü ve yeşil enerjinin payı ise %38'e yükseldi. Yani ilk kez yenilenebilir kaynaklardan elde edilen elektrik fosil yakıttan elde edilen düzeyi geçti. Üstelik Avrupa genelinde olduğu gibi kıtanın en büyük sanayisi ve ekonomisi olan Almanya özelinde de geçti. Ve muhtemelen bundan sonra her yıl bu makas yeşil enerji lehinde daha da açılacak. En çok emisyon üreten ülkelerden biri olan Amerika Birleşik Devletleri'nde de yeni başkan Joe Biden arka arkaya çevreci kararnamelere imza atıyor. Kömür ocaklarına verilen destekleri sonlandırıyor. Yeni boru hatlarının yapımlarını durduruyor. Bir çevreci olarak şahsen ben çok sevindim. Siz de çevreci misinizdir? Bir an önce her yerde yenilenebilir enerji kullanılsın. Tüm taşıtlar hidrojenli, elektrikli veya biyoyakıtlı olsun istiyorsunuz, öyle değil mi? Güzel. O halde şimdi gelin gerçek sorunu görmek işimize gelmediği için yeşil ve temiz enerji üzerinden kendimizi nasıl kandırmaya devam ettiğimizi izah edeyim. Petrol kuyuları kuruyana kadar dünya düzeni böyle mi devam edecek? Mahalledeki benzin istasyonu yakında sadece biyoyakıt mı satacak? Dünya dev rüzgar çiftliklerinden mi güç alacak? Yeşil enerji gelecek nesiller için bambaşka bir dünya yaratabilir mi? Kimi dinlediğinize bağlı olarak bu senaryolar ya imkansız ya da hemen çok yakında gerçekleşecek şeyler. Küresel enerji tartışmasını kafa karıştırıcı hale getiren şey de işte bu iki zıt yaklaşım. Politikacılar, çevre grupları ve şirketlerin hepsi fanatik bir biçimde kendi gündemlerini destekliyorlar. Bu da tabii neyin gerçek, neyin kurgusal olduğunu anlamayı zorlaştırıyor. Gelin önce yeşil enerji ne kadar yeşil? Bununla başlayalım. Şimdi yani elbette fosil yakıtların savunulabilecek hiçbir tarafı yok. Hele kömür falan. Bilmeyenler için söyleyeyim, öyle bacalara filtre takmanın da bir faydası yok. Çünkü bu filtrelerde yeraltı sularını zehirleyen coal ash yani kömür külü adında toksik zehirli bir çamur oluşumuna neden oluyor. Nükleer enerji de maalesef çok daha iyi bir seçenek değil. Çünkü hem çok tehlikeli hem de radyoaktif atık sorununu hala tam anlamıyla çözebilmiş değiliz. Üstelik doğal felaket veya terör saldırısı gibi şeylere hedef olabilecek olmaları düşüncesi korkunç. Bunun yanı sıra çevre ve sağlık risklerine ek olarak kömür ve nükleer enerji o kadar ekonomik de değil. 2019'da yapılan bir araştırmaya göre günümüzde nükleer santrallerin çoğu para kaybediyor ve yalnızca devlet sübvansiyonları sayesinde karlı hale geliyorlar. Yani yeşil enerjinin olumsuzluklarını anlatacağım ama olması gereken konvansiyonel yollarla devam etmek değil. Bunun bir altını çizelim. Ancak dediğim gibi nihai çözüm olarak gördüğümüz yeşil enerjiyle ilgili ciddi sıkıntılar var. Şimdi iki ana kategoride yeşil enerji var. İlki yenilenebilir enerji kaynakları, bunlar güneş, rüzgar ve su. İkincisi de yetiştirilebilir, dönüştürülebilir enerji kaynakları. Örneğin ağaçlar, biyoyakıtlar veya çöplerden elde edilen gazlar vesaire. Ama günümüzdeki enerji ihtiyacını bunlar ile karşılamak mümkün değil. Bu nedenle istikrar ve maliyet açısından konvansiyonel kaynakların oranı hala çok yüksek. Örneğin verimli olmasına rağmen bitkisel ve hayvansal maddeleri enerjiye çevirmekle alakalı olan biyogazlar ve biyoyakıtlar bugün ABD'deki enerji ihtiyacının sadece %5'ini karşılıyor. İstenildiği takdirde bu oran çok daha yükseğe çıkarılabilir. Ancak sorun şu: biyoyakıtlar hem gıda tedariğini riske sokuyor hem de amacına ters olarak iklim değişikliğinin hızlanmasına sebep oluyor. Neden? Geleneksel fosil yakıtların gördüğü işlevi tamamen biyoyakıt ile karşılayacağız desek bugün dünyadaki tarım arazilerinin %40'ını sırf bu işe ayırmamız lazım. Çiftçiler daha karlı diye yiyecek amaçlı değil de enerji amaçlı üretime geçerlerse gıda güvenliği açısından sıkıntı büyük. Bu durum küresel ölçekte gıda fiyatlarının yükselmesine neden olacak. İklim değişikliğini önlemek adına bunu yaptığımız için orman arazilerinde dönüştüremeyeceğimize göre 9 milyara doğru giden bir dünya nüfusunu nasıl besleyeceğiz? Peki biyoyakıtların iklim değişikliğinin etkisi nereden geliyor? Hani yeşil enerji kaynağıydı bu. Bir örnekle izah edeyim. Mesela Brezilya'da çiftçiler biyoyakıt üretmeye o kadar hevesli ki onları daha önceden şeker kamışına ayrılmış arazilere ekiyorlar. Ve sonra şeker kamışı üretimindeki açığı kapatmak için de gidip yağmur ormanlarını yakıp yeni alanlar açıyorlar. Bugünkü Bolsonaro yönetimi de buna seve seve göz yumuyor üstelik. Ancak şeker kamışı türü bitkiler güneş ışığını yağmur ormanları gibi emmediği için bu durum iklim değişikliğinin hızlanmasına neden oluyor. Üstelik biyogaz ve biyoyakıtların bir kısmı hayvanlardan elde edildiği için
hayvancılık sektörünün daha da büyümesini gerekli kılıyor ki bu da yine yeşil enerjinin amacını tamamen boşa çıkaran bir şey. Çünkü bugün dünyada nüfuslarını yapay olarak şişirdiğimiz 70 milyar çiftlik hayvanı bulunuyor. Bu sektörün ortaya çıkardığı sera gazı emisyonu tüm ulaşım sektörünün neden olduğu emisyondan daha fazla. Ayrıca gemi ve uçak gibi taşıtların konvansiyonel motorları özel olarak işlenmiş petrol türevleriyle çalışmak için optimize edildi. Petrolü bitkilerden elde edilen etanol ile değiştirmeye kalkmak şu an için fizibil de değil, verimli de değil. Biyoyakıtların bu tür büyük motorlarda verimli bir sonuç yaratmadığını biliyoruz. Şimdilik sahip olduğumuz batarya pil teknolojisi de büyük uçaklar ve kargo gemilerinde gerekli ağırlık güç dengesini oluşturamıyor. Peki yenilenebilir olan güneş, rüzgar ve hidro kaynaklarının ne zararı var? Güneş enerjisiyle başlayalım. Gezegenimize her an 173 bin terawatt güneş enerjisi düşüyor. Dünyanın yıllık tüketimi ne kadar? 25 terawatt maksimum. Ancak biliyorsunuz paneller için güneş hücreleri üretmek lazım. Bu hücreleri üretirken az miktarlarda da olsa birden fazla zararlı sera gazı ortaya çıkıyor. Bunların içinde en zararlı olanı da nitrojen trifluorit yani NF3. Bu o kadar konsantre bir gaz molekülü ki karbondioksit molekülünden tam 17.200 kat daha güçlü bir sera etkisi oluşturuyor. Üstelik atmosferdeki ömrü de 700 yıldan fazla. Gezegene en zararlı sera gazları normalde doğada var olmayan böyle insan yapımı türevler. Listenin en üstünde de sülfür heksaflorit yani SF6 var. NF3 bu listenin neresinde biliyor musunuz? SF6'dan hemen sonra ikinci sırada. Güneş panellerinin üretimi ve kullanımı arttıkça bu gazın atmosferdeki oranı da tabii ki artmaya devam edecek. 1992 yılına kadar atmosferde sadece 100 ton NF3 vardı. 2007 yılına gelindiğinde bu rakam 4000 ton oldu. Sadece 3 yıl sonra 2010'da 8000 tona ulaştı. O zamandan beri de her yıl en az %10'luk bir artış yaşadığı tahmin ediliyor. Tahmin ediliyor diyorum çünkü yaptığım araştırmalarda NF3'ün atmosferdeki durumuna dair bu yıllardan sonrasına ait pek bir bilgiye rastlayamadım. Ne Birleşmiş Milletler, ne OECD, ne AB ne de başka bir yerde detaylı tatmin edici bir veri bulunmuyor. Üstelik bu gaz daha önce Kyoto protokolüne dahil edilmediği gibi Paris İklim Anlaşması çerçevesinde de özel bir atfı yok. Tüm yarı iletkenler ve ince ekranların üretimi içinde kullanılan NF3'ün adeta fazla gündeme gelmesi istenmiyor gibi. Kısaca güneş panellerini yeni bir teknolojiyle üretmeyi başarmadığımız takdirde bundan 30 yıl sonra kendimizi anlamsız bir iş yapmış olarak bulabiliriz. Yarı iletkenlerin, ekranların ve güneş panellerinin üretimine ilişkin olası bir çözüm var. Ve o potansiyel çözümü daha önceki bir videomda anlatmıştım. Ona ekranın üst köşesinde çıkan linkten ulaşabilirsiniz. Hidroelektrik enerjisine baktığımızda ise bu son derece sürdürülebilir, yüksek verimli enerji kaynağının bugün dünyadaki elektrik ihtiyacının ancak %15'ini karşıladığını görüyoruz. Neden? Bu kaynağı oluşturmak için kurulan barajların yapımı ve bakımı çok maliyetli ve kuruldukları yerlerde adeta istisnasız şekilde ya bölgedeki doğal ekosisteme ya da kültürel ve tarihi dokuya zarar veriyorlar. Bunun da ötesinde siyasi ve askeri çatışmalar çıkmasına neden olabiliyorlar. Çünkü nehirler sınırlar ötesi devam ediyor. Kongo, Nil, Ren ve Nijerya nehirlerinin her biri aşağı yukarı 10 ülkeden geçiyor. Bir ülkenin yaptığı baraj hemen her zaman diğerlerini olumsuz etkiliyor. Bugün Pakistan ile Hindistan arasında, Özbekistan ile Tacikistan arasında, Etiyopya ve Mısır, Sudan arasında hidroelektrik nedeniyle çok ciddi gerilimler var. Yani hidroelektrik en azından beşeri nedenlerden ötürü uzun vadede sanıldığı kadar sürdürülebilir bir enerji kaynağı olmayabilir. Alternatif enerji kaynaklarındaki ana tuzak onlardan güç üretmek için gereken ekipman ve süreçlerin alternatif enerji kullanmıyor ve kullanamıyor olması. Birkaç örnek vereyim. Sadece su ile çalışan hidrojenli arabalar için üretilen hidrojen hücresi çoğu zaman o hücrenin size sağlayacağı enerjiden fazlası harcanarak üretilebiliyor. Bunun sebebi hidrojen gazının önce yüksek basınç ile sıvıya dönüştürülmesi ve o şekilde soğutulmak zorunda olması. Tüm bu süreç konvansiyonel enerji kaynakları kullanılarak yapılıyor. Bir ara Kaliforniya'da bir ekip hidrojen hücrelerini güneş panellerinden elde edilen enerjiyle üretmek istedi. Ama o zaman da sadece 1 kilogram hidrojen üretebilmek için 10 saatlik enerji depolanması gerekti ki Kaliforniya oldukça güneşli bir yer. Bu tuzağa bir diğer örnekte tabii rüzgar tribünleri. Rüzgar kesinlikle harika bir yeşil enerji kaynağı ama dönen tribünlerin ve pervanelerin kendileri kaynakları öyle değil.
üretimleri, taşınmaları, bakımları ve ömürlerini tamamladıklarında ortadan kaldırmalarının neden olduğu karbon izi net sıfır karbon salınımını mümkünsüz kılıyor. Rüzgar tribünleri ultra verimli yerlere yerleştirilmemişlerse karbon girdi çıktısında azımsanmayacak bir maliyet oluşuyor. Normalde dünyanın toplam rüzgar potansiyeli 78 terawatt ve bu bize fazla yeterli. Ancak bu potansiyeli kullanabilmek için hem inanılmaz sayıda rüzgar tribününe ihtiyaç var hem de atmosferde jet akımlarının falan olduğu kilometrelerce irtifaya çıkmak gerekiyor. Karada yer alan rüzgar tribünleri ise birbirlerinden belli bir mesafe uzaklıkta durmaları gerektiği için çok geniş arazilere ihtiyaç duyuyorlar. Bu da yine örneğin güneş panellerine kıyasla kilometre kare başına görece daha az enerji üretimi demek. Sebep oldukları gürültüden ve kuşlar için oluşturdukları zararlardan bahsetmiyorum bile. O kötü bu kötü. Peki ne yapalım Sertaç, nasıl olacak yani? Yeşil enerji denilen şey geleceğimizi gerçekten sürdürülebilir kılmak adına bize ancak destek olabilir. Tüm sorunu çözemez. Hepimiz bu teknolojilerin adapte edilmesine bakıyor gibi düşünmek istiyoruz. Çünkü başta da söylediğim gibi esas sorunu görmezden gelmeye devam edebilmek istiyoruz. Nedir o? Dikkat ediyor musunuz? Devletler, şirketler ve hatta çevreci örgütler bile esas olarak enerji üretimindeki değişime odaklanıyor. Enerji tüketiminin azaltılmasına değil. Esas sorun hızlı tüketim üzerine kurulu yaşam tarzımız. Bu konuda hiçbir şey yapmadan bilim adamlarının gelip her şeyi çözebileceğine inanmak kolayımıza geliyor. Temiz enerji, sürdürülebilir, yenilenebilir enerji. Bu ifadeler her şeyden önce sinsi şekilde zihnimizi daha az enerji tüketmemiz gerektiği gerçeğinden uzaklaştırıyor. Vicdani rahatsızlık duymadan daha fazla tüketebiliriz hissi veriyor. Enerji yenilenebilir olunca daha ucuz olacak. Ucuz enerjinin talebi de daha yüksek olacak. Daha da körüklenen üretim ve tüketim ile çevreye daha da zararlı bir yaşam tarzımız olacak. Çünkü doğal kaynakların miktarı değişmeyecek. Bu kaynaklar daha hızlı tükenmeye başlayacak. Üstelik geri dönüştürülemeyen maddeler nedeniyle çevre daha fazla kirlenecek. Sonuçta yine enerji yetersiz kalacak ve başa dönmüş olacağız. Buna Jevons paradoksu adı veriliyor. Ekonomist William Stanley Jevons'ın 1865 yılında ortaya koyduğu bir fenomen bu. O dönem James Watt çok daha verimli bir buhar motoru icat edince o motorun aynı miktarda enerjiyi sağlaması için kullandığı kömür miktarı azaldı. Bu şekilde yeni motorları işletmenin maliyeti düştü. Bu motorlar daha fazla yerde daha fazla iş için kullanılmaya başlanınca uzun vadede toplamda daha fazla kömür tüketilir hale geldi. Kısaca tüketim alışkanlıklarımızı da değiştirmemiz gerekli. Diyetimizi de değiştirmemiz gerekli. Satın aldığımız şeyleri kullanıp atmak değil, bakımını, onarımını yapıp kullanmaya devam etmemiz gerekli. İşimiz bittikten sonra da ikinci el veya dönüştürülmüş malzeme olarak hayata devam etmelerini sağlamamız gerekli. Daha çok ikinci el kullanmamız gerekli. Ucuz yolu diye kullanılıp atılacak şeyleri değil, biraz farkını verip daha uzun ömürlü şeyleri satın almamız gerekli. Moda ve trend denilen şeylere karşı karakter ve irade ortaya koyabilmemiz gerekli. Yerel üretim tüketmemiz gerekli. Dünyanın öbür ucundan gelen şeylerin nasıl bir karbon ayak izine sahip olduğunu artık kavrayabilmemiz gerekli. Bir tıkla geldiğini zannettiğimiz şeylerin gerçek maliyetini görebilmemiz gerekli. Bunları yapmazsak var olan durumuyla temiz enerji bizi ve gezegeni kurtaramaz. Bu önemli mesajı paylaşın lütfen. Unutmayın, her konuda her daim tek yol bilinçlenmektir. Ciao.